Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 4, hafaliadau differol trefn 2, cyfiawnhau beth gas i ddweud yn yr cyflwyniad blaenorol. Mae gan yr hafaliad differol a d2 dx sgwar plus b d dx plus c yr hafaliad ategol a, yr 1a gyda m sgwar plus b gyda m plus c yn haflu 0. Tybiwn mai alpha a beta yw gwreiddiau yr hafaliad ategol. Boed i fod yn haflu i'r pŵer alpha x plus z, sef un o'r gwreiddiau. Gyda reol lluosi, gallwn ni differu hwn, a cawn ni differu'r i'r pŵer alpha x, gawn ni alpha i'r pŵer alpha x, lluosi z, plus cadw yr i'r pŵer alpha x, a differu'r z, ni'n cael dz dx. Differu eto, a ni'n neud yr un peth, felly alpha sgwar nawr, i'r pŵer alpha x, cadw'r z, plus cadw'r alpha i'r pŵer alpha x, differu'r z. Yr ail lluoswm, felly y differu'r ni'n cael alpha i'r pŵer alpha x, cadw'r dz dx, a wedyn cadw'r i'r pŵer alpha x, a differu'r dz dx, a ni'n cael d2z dx sgwar. Felly, tacluso hwnna, a ni'n cael 2 alpha i'r pŵer alpha x a'r 2 elfen arall. Felly, dyna'r 3 peth sydd gyda ni. Dyna'r hafaliad gwreiddiol. Am newid nôl mewn. Casglu termau. Felly, gyda'r z. Casglu'r termau yn nhermau'r z. Felly, y z gyda'r term yna, a'r term yna, a'r term yna. Ni'n cael hwnna. Y dz dx, a ni'n cael hwnna a hwnna, felly 2 a alpha plus b, a wedyn y d2z gyda dx sgwar a i'r pŵer alpha x. Felly, mae hwnna'n haflu 0, felly ni'n gallu canslo gyda a i'r pŵer alpha x, gan bod e ddim yn 0, a gadael ni gyda z lluos y braced yna, dz dx gyda braced yna ar d2z dx sgwar gyda a. Cymharu'r 3 braced, y 3 term yn ei tro. Ni'n gwybod bod alpha a beta yn wreiddiau i'r hafaliad ategol, felly ni'n gallu gosod alpha yn lle'r m, a ni'n cael bod y cyfuniad yna, sef y braced cynta, yn 0. Felly mae 0 z yn ni. Yr ail fraced, ni'n gwybod bod alpha a beta yn wreiddiau, felly swm y gwreiddiau yw minus b dros a, gwybodaeth o cyflwyniad blaenorol. A ni'n gwybod bod b wedyn ni, ail drefnu hwnna, mynd i fod yn minus a alpha minus a beta. Felly ni angen yr ail fraced, 2 a alpha plus b, sef 2 a alpha plus minus a alpha minus a beta. Felly mae plus a alpha minus a beta. Ni'n gallu tynnu'r a mas alpha minus beta ar gyfer yr ail braced. Felly, mae 0 gyda ni ar gyfer y braced cynta, a alpha minus beta ar gyfer yr ail un, ac a ar gyfer yr un diwetha. Ni'n gallu canslo trwy ddod a, gan bod e ddim yn 0, a mae gyda ni'r hafaliad differol yna, sy'n dod o'r un gwreiddiol. Felly, mae 3 sefyllfa dyn ni, bod y 2 alpha a beta yn real a gwahanol, felly gosod alpha ddim yn hawlu beta, integru mewn perthynas a x, felly integru hwnna, ni'n cael dz dy dx
alpha minus beta yn gysonyn, a integri dz dx, ni'n cael z yn hafelu cysonyn. Gallwn ddatrys yr hafaliad differol trefn 1 yma gan ddefnyddio'r ffactor integri. Felly, ffactor integri, dyna'r y P, yr cyfuniad sy'n o flaen y Z. Felly, y ffactor integri bydd integriad e i'r pŵer alpha minus beta wedi integri yn ôl x, felly e i'r pŵer alpha minus beta x. Lluosi trwyddo gyda hwnna, mae hwnna'n gwraid yr ochr chwith ni fod yn differiad y lluoswm y ffactor integri gyda z, a mae'n hafel i P lluosi e i'r pŵer alpha minus beta x. Felly, integri, dim ond yr cyfuniad sydd gyda ni, yn hafel i integriad P e i'r pŵer alpha minus beta x, felly integri hwnna, ni'n rhannu dy'r differiad yr pŵer, a ni'n cael P dros alpha minus beta. Mae'r rhain i gyd yn gysonion, lluosi e i'r pŵer alpha minus beta x plus q. Rannu trwyddo gyda e i'r pŵer alpha minus beta x, a ni'n cael P dros alpha minus beta plus q lluosi minus hwnna, sef beta minus alpha wedyn ni. Ond mae y yn hafelu a e i'r pŵer alpha x lluosi z. Felly, mae y yn mynd i fod yn alpha x lluosi'r cyfuniad na am z. Mae'r P dros alpha minus beta yn gysonyn, a mae'r Q yn gysonyn, lluosi trwyddo dy'r a i'r pŵer alpha x, a ni'n cael y cyfuniad na, felly llwn ni gosod un gysonyn yn lle yr ffracsiwn cynta, a b yn lle'r ailyn Q, fel bod y ddau yn dilyn y gilydd, felly mae y yn hafelu a e i'r pŵer alpha x plus b e i'r pŵer beta x. Na beth oedd yn datrysiad cyffredinol ni os yw alpha a beta yn real a gwahanol. Yr ail sefyllfa le mae alpha yn hafel i beta. Felly mae gyda ni nawr, mae alpha yn hafel i beta, felly dim ond hwn sydd gyda ni. Integri eto, P yn mynd yn px plus q, ond mae y yn hafel i e i'r pŵer alpha x lluosi z. Felly, gosod z fel y cyfuniad, a dyna ein datrysiad cyffredinol os dyw alpha yn hafel i beta. Os yw ateb yr hafaliad ategol yn 1 gwreiddyn dwbl. Beth sy'n digwydd os yw gwreiddiau'r hafaliad ategol yn rhifau cymhlyg? Felly, gan bod a, b a c yn rhifau real, os oes gan yr hafaliad wreiddiau cymhlyg, rhaid iddynt fod yn bar o rhifau cymhlyg cyfiau. Felly, ystyriwn bod alpha yn mynd i fod yn lambda plus i omega a beta yn mynd i fod yn lambda minus i omega, fod y ddoi wreiddyn. Felly, ni'n gallu gosod hwnna mewn i sefyllfa cynta, dyn ni. A gwahanu'r pwerau, felly a e i'r pŵer lambda x, e i'r pŵer i omega x, b e i'r pŵer lambda x, e i'r pŵer minus i omega x. Cymeryd e i'r pŵer lambda x mas, a wedyn mae dyn ni a e i'r pŵer i omega x plus b e i'r pŵer minus i omega x. Ond, os ydyn ni'n cofio, mae e i'r pŵer i theta yn cos theta plus i sin theta, a e i'r pŵer minus i theta, mae minus, cos minus yn mynd yn plus, a mae sin minus yn mynd yn minus y sin. Felly mae'r ddau sefyllfa yna dyn ni, ni'n gallu gosod
hwnna mewn yn lle e i'r pwer I omega x a e i'r pwer minus I omega x. A ni'n gallu casglu'r cos. Felly mae cos omega x gyda a plus b, a mae sin omega x gyda a minus b. Mae hwnna'n un cysoning, ni'n gallu gosod p a q. Mae rhaid yr ein fo'n real. Gan mae x yn haflu 0, bydd y yn haflu a plus b. Felly rhaid hwnna fo'n real. Pa mae x yn haflu pi dros 2 omega, mae y yn haflu y berthynas yna. Felly mae rhaid bod a minus b yn rhif real. Felly ni'n gallu amnewid rhywna am gysonion p a q. Felly dyna'r trydydd sefyllfa os dyw'r ateb yr hafaliad ategol yn rhifau cymhlyg. A dyna'r tri i chi. Yr hafaliad ategol ar gyfer datrysiad yr hafaliad differol gwreiddiol. Os dyw alpha a beta yn ddau wreiddyn real wahanol, dyna'n datrysiad cyffredinol ni. Os ydyn nhw'n hafaliad, os ydyn nhw'n wreiddyn dwbl, dyna'n datrysiad ni. A os ydyn nhw'n gymhlyg, dyna'n datrysiad cyffredinol ni. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gyfer hafaliadau differol trefn 2 cyfiawnhad.